lagi dengan Pak Mulyono yang mempesona ya. Ya, gimana Pak? Sekarang apa nih unboxing ini Pak? Ya, kami dari Sawangan Teknik. Sini kami melayani untuk menyalakan mesin-mesin berbagai mesin molen. Oh ini ya molennya. Ya, ini Ada berapa? Waduh, ini lagi standby banyak nih Pak ya. Emang baru-baru nih Pak ya. 1, 2, 3, 4, 5 ini. Terus lagi Alat yang kemarin-kemarin mungkin ya. stepper kodok, stepper kuda. Waduh. Banyak lagi. Banyak. Oke, sekarang kita berlanjut dengan tutorial mulai dari instalasi pemasangan berbagai alat untuk mesin molen cor ini guys. Untuk itu kita saksikan dan mulai dari awal guys. Oke, kita ngebahas tentang mesin molen guys. Ini kebetulan baru datang ini mesin molennya, baru dibongkar muat ini oleh teman-teman. Mesinnya juga masih di kotak, nanti kita install untuk dihidupkan guys. What this is? You walk. Follow me. Okay? Oke, setelah bongkar muat selesai, nanti kita mengadakan penginstalan oleh masternya ini. Masternya langsung datang untuk menginstal dari awal. Untuk awal kita masang dua rangka-rangka dudukannya. Setelah itu baru mesinnya akan dimasukkan. Nanti kita nanya-nanya sedikit tentang sistemnya ya, single poly atau double poly. Pak, kata orang kan single pulley apa double pulley. Kalau yang double pulley katanya nggak mau, kenapa tuh Pak? Ini apa? Ini di setelan sini sering lasernya rewel. Setelan buat yang sini nariknya strength. Terus kalau ini apa istilahnya RPM-nya putarannya itu terlalu lambat. Iya. Berat apa lambat sih? Berat ya Pak ya jatuhnya? Enteng sekali malah, tapi enteng. Oh. Cuman buat ini mengaduk terlalu lama. Enggak pakai lah. Terlalu lama untuk ngaduknya. Jadi kalau ini istilahnya udah ngaduk 3 kali, dia 2 kali gitu. Oke guys, ini lihat double poly kayak gimana bentuknya nih guys ya. Kita lihat sendiri bentuknya yang double poly ini. Oke, bisa lihat sendiri double poly ini ada 2 yang besar. Ya katanya sih 4 ukurannya. Kembali ke wajangan masternya. Untuk apa istilahnya plaster. Orang-orang yang plaster yang masang plaster itu jadi terus hidup mesin tapi terus muter pelan sekali gitu. Oh iya. Kalau untuk orang-orang yang ngetar jak ini udah Berat ya? ini sininya nunggunya kelamaan. Nunggunya yang di atas udah panasan, bawah belum. Tapi sebenarnya masing-masing punya kelebihan. Tapi kalau untuk sewa menyewa gini kita lebih repot biaya ini ya di yang double pulley itu ya. Double poly lebih repot ya, itu untuk perawatannya memang lebih repot. Untuk perawatan karena ini satu, ini udah narik sini, ini kadang patah setelannya, lasernya, yang sering ini lasernya yang kena. Laser sini karena berat nahan panas strength. Oh. Yang sering rusak di situ. Oke, lanjut pemasangan dudukan buat mesin dongpeng. Oke guys, nampaknya sudah selesai Pak Masternya. Ini tinggal memindahkan mesin dongpengnya
untuk dipasang di rangka itu, rangka molen bos. Oh ya guys, ini mesin dompengnya tipenya R180 dengan 8 PK guys. Unboxing dompeng. Kemudian gua ada. Kita kemarin berapa ya? Megang yang benar tadi apa? Ini kuat ini. Ini. Oh iya sendirian nggak mungkin. Oh iya guys, saya lupa nih satu lagi. Ini pemilihan kapasitas molen ini 400 liter bagi sawangan teknik. Meskipun ada pilihan lain. Kenapa memilih 400 liter? Karena 400 liter itu untuk satu sak biasanya dioperasikan secara miring guys. Jadi idealnya dia tidak akan tumpah. Jadi hingga prakteknya itu enak. Jadi buat para penyewanya nanti, untuk pegawainya nanti yang mengerjakan perawatannya. Oke, lanjut pemasangan karet strengnya guys. Lebih dahulu sebelum dudukannya itu dibaut ya guys. Double. Kemana kok ininya? Tadi muternya kemana? Ya. Penasaran. Nah itu karetnya kemana muternya? Ini kan ada jarak ini, ada sepaong ini nantinya. Ini berarti itu nanti ada sepaong masuk sana dulu. Ke bawah ini dulu nih. Tangan saya ini. Masukin dulu dua-duanya, baru tarik geser. Oh. Kalau muter ini nanti pas. Beda-beda duanya. Iya kan? Beda gimana maksudnya? Kan dua nih, satu dua bel. Yang satu di depan, satu lagi di dalam. Betul? Enggak, ini nanti ikat yang di tengah. Mesti itu. Iya, ini tak geser ke tengah. Oh, tengah. Ya, pinggir. Dua-duanya di tengah, Pak. Iya. Nah, itu kan ada tiga ini. Ya tiga. Ada 3 jalur. Nah, 3 jalur. Ini tak pindah ke tengah ini. Dua-duanya di tengah gitu, Pak. Nah, tengah sama pinggir pas ini, pas deket mesin. Oh, gitu. Sini. Nanti ada. Jadi beda jalur kan? Iya, beda Beda jalur kan, Pak? Iya, iya. Berarti yang paling ujung yang 3 terakhir enggak? Iya. Oke guys, setelah memasang streng itu, lanjut ke rangkanya lagi, kuatin lagi, siapa tahu ada yang longgar. Sama ininya bang ya, sama olinya bang. Berapa? Oli itu kalau nanti udah dipakai sekali atau diregen beberapa lapa gitu, kalau emang ini itu lebih baik dibuang dulu aja. Ini? Nanti langsung diganti lagi, karena kalau baru gini kan banyak gram. Oh, gram yang biar kontaknya masih ada gigi kan masih garing. iya, banyak gram-gramnya. Buangnya di mana, Pak? Ini, Pak. Lubangnya di mana? Buang. Apa ini? Di belakang biasa. Ada 22 apa 24 ya? 24 ya, itu ya. Kalau enggak ya pakai ini bahasa Inggris ini. Ini berapa Pak? Berapa liter? Ini kasihnya 2, seperempat ya, berarti 2,25. 2 seperempat ya. Kalau ngasih sebenarnya kan cuma 2, cuman kalau ini kan jagain itu, kalau pas ada yang netes nggak ditoyek gitu. Nah, sebelum habis ini udah ketahuan istilahnya. Oke, berlanjut ke switch bensin guys.
Pak balikin lagi Pak, ini gimana Pak? Nggak boleh diapa ini? Kalau ini kan kalau nutup ini aja, nutup kran ini, sebenarnya kran solar ini. Iya, kran solar. Di sini menutup ini. Nutup. Ini enggak ngalir. Enggak ngalir. Nah, di sini buka. Buka. Jadi dibuka terus aja. Buka terus aja. Keras juga ya. Beralih ke tip menyalurkan bensin dengan Pak Mulyono. Kadang-kadang ini kan saluran bensin nih ke sini tuh dia ada uap dari atas itu tidak nyalur meskipun ininya di open. Jadi cara mancingnya nih kayak Pak Mulyono nih, kan nyoba mancing dikit-dikit, nah itu nanti ditiup sama Pak Mulyono, nah itu dipancing. Cara mancingnya gitu, nah dapul ya. Tinggal ditiup dah mau Mulyono, coba dikit. Ya gitu mancing aja guys, coba. Oke, kita masukin lagi. Oke, iya. Oke. Ya, pantang. Ya. Alir terus. Sekarang pengisian buat ini bensin lah, diesel ya. solar, Itu air yang aqua ya. ini aqua. Ya banyak yang minum aqua apa biar konsentrasi. Ini iklan tuh gini mah. Ini mesinnya guys. Oke guys. Dongpeng. Itu ngisi di sini Pak ya buat ngisi. Ya kalau bisa corongnya yang ada belalainya nih kayak gini, karena kan ininya suka mentok ke atas ini ya. Belalainya nggak semangat nih, melehoy. Penuhin aja Pak, Sampai full. jadi nanti biar yang nyewa langsung jos. Habis ngisi solar, nah sekarang ngisi air. Ini ngasuh air ya. Iya. Masukin airnya ke sini guys. Jangan lupa nih yang putih, yang ini buat solarnya. Bahan bakar. Nggak disisain Pak? Enggak semua. Buat diminum aja Pak. Ya. Oke, udah. Berlanjut dicek sama masternya olinya nih, langsung mungkin dihidupin mesinnya sama Pak masternya nih. Oke, berlanjut akan persiapan untuk menghidupkan engkelnya nih. Caranya lihat, perhatikan guys. Oke guys, ini aplikasinya Melon di lapangan untuk membantu pengecoran dak atau casting lainnya. Oke, sekian dulu guys, sudah rampung. Siapa tahu dari kalian ada yang membutuhkan alat-alat proyek atau konstruksi lainnya, silahkan hubungi kami.